Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Elson and Lisalyn Pasano, Elisa Conrado and Eufrasinia Mariano, Carmelita Maria Carmela Cueva, Vic and Maria Manuela Sarsagat, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantina Pilwar and family, Richard Giao and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Piping and Lucy David, Maureen and Laverden Lumanog, Connie and Arnie Ducod, Alvin and Grace David, Jocelyn and Brian Sibug, Alicia Claire Gabriel, Ella Quincy, Levin Elizabeth, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, J and Chi Carrion, Manabat family, Buan Angeles Di Macali, Nulud and Sauchong family, Gosum and Taginod family, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April Marin, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Asmin Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Edgar and Agnes Guevara and family, Attorney Francis Lagman, Janelle Serrano, Kylie Glo Gasa, Reynaldo Sibug, birthday da ri Zenaida Manlutak, Josie Santos, Fernando Magsino. Para king kayadwanan di Lorabel Manyalak, Manlutak, Medina and Polintan family, Tita Gosum, Tess Calma and family, Teddy and Edelrina Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Sangria Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlene Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph and Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph and Emilu Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Dewey and Aileen Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangria Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Crisanto Santos, Aida and Robert Manalili and family, Joshua Angeles, JNT Carrion, Nina Gonzalez, Twinkle Boquillo, Lara Reyes, Kyla Galvez. Para king kapaldanan di Jeramaine Victor Francer, Lucia Flores, Marieta Rogelio, Wela Raquel, Rael Eric, Roman Edna, Cyril Joel, Janjan, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jenaline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rosario Gilas, Stephen Martin Manlutak, Josie Inco, Pablo Giao, Lucia Flores, Rogelio Marieta, Roman and Joel, Edna, Nino Sahagun, Cecil Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Banji Manlutak, Among Greg Canlas. Para karing kaladua king purgatoryo, Erasmo Santiago, Michelle Kayanan, Virgilio Jose, Seferino, Estelita, Jacinto Jr., Joey, Roman, Remedios. Eustaquio Felicitas Roque, Catalino Lydia, Leonardo Edgardo Manlutak, Crisanto Gosum, Irene Kiambao, Clarita Maglikmot, Chero Manlutak, Maria Julian Gomez, Simeon Lauriana, Felino Salome, Gloria Gilbert, Simeon Maria Godofredo, Eutulio Lucina, Eduardo Calma Sr., Albina Benamin, Consolacion Reynaldo, Santiago Rosalin, Melvin Gregoria, Eli Honorio, Marcela George, Jose Marcela George, Maxima Jose, Fortunata Lopez, Maria Jesus Gloria, Valentino Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Caramos, Cholica Davis, Evelyn Aguas, Angelina Liberato Magbanua, Lydia Paule, Kenching Lorenza, Monica Villarama, Isidro Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Marceliano Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina Roberto Wang, Amparo Felicidad, Melanio Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Benvenido, Antonio Florentino, Loreta Pedro, Cecilia Julio, Julia Medalia Amilcar, Renato Rosario, Flora Melchor, Leonila Constancia, Froilan Quintin Sr. and Jr., Valenciana Roberto, Mirihilda Lebrada Rodencio, Reynaldo Nenita, George Torres, Antonio Victor Jesus Tayag, Guillermo Beatriz Magdaleno, Severino Andres, Clara Ernesto Alfonso, Arnel Kasupanan, Colombina Inco, Simeon Maria Godofredo Tayag, Eutulio Lucina, Eduardo Calma Sr., Jennifer Randy, Charlie Fernando Francisco, Ignacio Jomer, Carlos Isidro Maria Erico, Mariano Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta Erlinda, Luis Corazon Emanuel, Nicolas Apolonio, Herminia Victoria, Felipe Pablo, Hermihilda Marivic Antonio, Brian Doremon, Emerenciana Salvador, Reynaldo Torres, Luz Reino, Rey Ronnie, Jose Flores, Caesar Biscocho, Dionisia Emilio, Cornelia Maria Isidro, Erico Mariano, Serafin Rosalinda Ibarra, Victoria Marcelo Gilas, Pablo Mirna David, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Benedicto Arsenia Epifanio, Maria Inco, Maria Arsenio, Jerry Angel Cruz, Mariano Escolastica Inco, Jesus Emerenciana Torres, Haynes Shona Otto, Brandel, N. Coderos, Jose Apolonia Inco, Miguel Maria Sicat, Monseñor Damaso Inco, Juliana Corazon Sicat, Teresita Sarasa, Fermin Kayanan Sr., Fermin Kayanan Jr., Mario Elidia Kayanan, Edilson Sarasa, Carlos Niña Carlos, Honorata Pedro, Jose Eugenia, Cecilia Bernardo, Benita Pacifico, Jerry Alice, Alfredo Sr., Teresita Ruben Elena Reynaldo, Saturnino Eutorio Elena Socorro, Riley C., Paul Christian, Philip Vincent, Marciano Felipe Elfleda, Feliciana Ronald Angel Mendoza, Manuel Maria Nulud, Eulalio Victoria Angel Senior, Lucrecia Antonio Isidro Corazon Enrique, at ding maldang kaladua king purgatoryu, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka pa karela. Apu Lena, magpila ko keta. Lumakad kayu. Wa. Tanak keta. Ba't karakal da rin? Keta na ka dumalan, Apu Lena. Keta na magkay. Ini pung kapahayagan. Tapos, ini pu ing dalit. Ini pu ing gospel, ita Lucas. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Ausan na katamu ning Dios bilang maging masalese katiwala, makanyan ing buri nang payabut kekatamu ning ebanghelyu ngeni. Karing sablang penandit a e tamu meging mayap a katiwala, pinyira tamu ing kalam a binye ning Ginu kekatamu, manyawad tang kapatawaran kaya. Ikang Dios ning napun, ngeni at ning daratang a panaun, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang kekaming pagsadyan agpang king pamangamit mi karing kekang kalam, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang linalang at minye bie agpang king kekang kaburian, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, paintulut mung ing kalam ning bie mu manatiling susulung kekami. Angwan na ke sanang ibat king kamatayan, painturu king kasalpantayanan, kapanayan at lugud. Papanatilian mu keng mabie kang Kristo Jesus. Papanatilian mu keng magbante king panalangin at tapat king kayang turu, angga king pangabulalag na ning ligaya mu kekami. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapayagan. Kaybat na niti, aku i Juan, aliwang bage ing atilip ku, ikit ke king banua ing metung a makabuklat a pasbul. At pasibayu keng dimdam ing siwalang kalupa ning trumpeta. Ngana, manik ka keni, at ipakit ko keka ring bage mangapalyari king daratang a panaun. Kanita mu rin liban na ku ning Espiritu, at ikit ke king banua ing metung a tronu at ing makalukluk karin. Maslag ya lupa a kawangis ning batung aspe at rubi. At ing metung a pinanaring kule esmeralda king paligid ning tronu. Makapadurut la king tronu ring 24 pang tronu, a luklukan ding 24 a makatua. Makaimalan lang maputi at makakoronang gintu. Lulwal king tronu ing kildap, ing alingongo, at ing duldul. At ing pitung milalablab a sulu arapan ning tronu. Deti ila ring pitu nang Espiritu ning Dios. Arapan ning tronu, ating balamu dayat malat a bubug a kasing lino ning kristal. Karing balang suluk ning tronu, makapadurut la ring apat a mabie lelangan, a ating mata king arap at king gulut. Lulupa yang leun ing mumunang mabie lelangan. Kalupa yang baka ing kadua. Kalupa yang tau ing katlu, at ing kapat kalupa yang susulapo agila. Tianam la pakpak ding apat a mabie lelangan. Mitmu yang mata, kilub at lual, ing balang metung karela. Aldo at bengi, ala lang tuknang, daralit ngana: Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya king sabla. Ing Dios napun, ngeni, at king daratang a panaun. At kabang daralit lang kapurian, parangal, at kapasalamatan king makalukluk king tronu, ing mabie kapilan pa man, ding 24 a makatua naman, magsakab la king arapan ning tronu, at sasamban de itang makalukluk karin, ing mabie kapilan pa man. Daraun da la ring korona na arapan ning tronu, at sasabian na: Kekaming Ginu a Dios, karapat-dapat kang tanggap kapurian, dangal, at upaya. Uling ika ing linalang king sablang bage, at lelangan mu la at dirinan bie agpang king kekang kaburian. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat ta pu: Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya. Ulitan taya pu. Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya. Purian ye ing Dios king keyang templu. Purian yu ing sikanan na karing banua. Purian ye uli ring mayupaya nang dapat. Purian ye uling sakdal ya degulan. Pakibat pu. Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya. Purian ye king tiup ding trumpeta. Purian ye kambe ring alpa at lira. Purian ye kambe ring tambul at king terak. Purian ye kambe ring alpa at plota. Pakibat pu. Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya. Purian ye kambe ring pompiang. Purian ye kambe ring makakalaksing a pompiang. Purian ye ing Ginu, ikayung sablang melalang. Purian ye ing Ginu, aleluya. Pakibat pu. Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Tanggapan ye ing mensahe, e anti ring amanu ning tau, nune anting katutuan ing amanu ning Dios. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Sindu nang Jesus ing pamagsalita na, at selita ne ing metung a talimhaga karing taung makiramdam kaya. Depat na iti uling malapit ne Jerusalem, at isipan da ring tau king ing kayarian ning Dios malapit neng lunto. Ngana, ating metung a taung marangal a minta king marayung bansa, ba yang magawang ari, at kaybat magbalik ya naman. Bayu ya meko, inaus no ring 10 nang ipus, at dininan nong tungga-tunggalan a salaping gintu. At sinabi na karela, "Pagnegosyu yu ren angga king pamagbalik ku." Tutu ra ne mang kesaman ding memalen na, inya kalako na, mitubud lang pekakatawan da ban sabian da, "E mi ya buring maging ari ing taung iti." Gewa ra ya mu ring ari ing taung ita. Kaybat minuli ya, at pepayaus na la ring ipus, at dininan nang salaping gintu, ban abalu na nung magkanu ing penakitan ning balang metung. Linapit ya ing minunang mirinan at ngana, "Ing salapi yung gintu, Ginu, menakitan yang 10." "Masanting," nganang mekibat, "mayap kang ipus. Anti ning meging tapat ka king ditak a bage, panibalan da ka karing 10 syudad." Linapit ya ing kadua at ngana, "Ing kekong salaping gintu, Ginu, menakitan yang lima." At sinabi na kaya, "Manibala ka karing limang syudad." Linapit ya ing aliwa pang ipus at ngana, "Oyni, Ginu, ing kekayung salaping gintu. Binalut ke king panyu at selikut ke. Tatakut ku kekayu, uling masakit kayung pakiutusan. Kukuanan yu ing e kekayu, at pupupulan yu ing e yu tenam." Pekibat ning kayang panginuan, "Marawak kang ipus, king sinabi mung yan karing kaatulan. Balu mu na palang masakit kung pakiutusan, at kukuanan ku ing e kaku, at pupupulan ku ing e ku tenam. Obat e me bildug king bangku ing salapi ku, king pamagbalik ku, mika-interes ya mu man sana." At sinabi na karing atyu karin, "Kuanan ye kaya ing salaping gintu, at ibie ye king atin nang 10 salaping gintu." Dapot ngara, "Atin neng 10 salaping gintu, Ginu." "Sasabian ku kekayu," nganang mekibat, "ing ninumang atin na, mirinan ya pa. Dapot itang ala, agyang ditak a atyu kaya mayakwa pa. Ngeni tungkul naman karetang kasalang kung e makiburi king maging ari ku karela, idala yu la keni at paten yu la king arapan ku." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu ngan pu. Ing dimdam tamung kuwentu a ibat king Ebanghelyo nang San Lucas, makayaliwa ya ketang kuwentu nang San Mateo. Nung tatandanan ye itang talimhaga, agpang kang San Mateo, ating atlu katau, midinan lang talentu. Ing metung midinan yang 10, ing metung lima, at ing metung, metung a talentu. Keni pung kang San Lucas, aliwa ya, ne pu. E la pu atlu, nune 10 la katau ding midinan tungga-tunggalan salaping gintu. Nya pin, nung tingiran tayang masalese ing talimhaga, o reng ni pu reng katutuan a e tamu alingad, ne pu. Nung wari pu keng korte, the facts of the case, ne pu. Munang-muna, atin yang tiwala ing taung marangal karing kayang ipus. E ta naman pu siguru pagkatiwala ing kekatang kayamanan o pibandian karing ipus tamu, karing kayabe tamu, karing taung e ta naman kananu-nanu, ne pu. Pero ini, ining among ini, pigkatiwala na ing pibandian na karing kayang ipus. Malyari mung lakwan karing bangku, o teka mu manintun biasa keng investment, ne pu. Panibala mu karing negosyante. Ot dening ipus a balamu alang kabalu-balu king pamagnegosyu, karin mu pagkatiwala ing kekang pibandian. Sa buri nang sabian, maragul ya tiwala ing amu karing kayang ipus. Ing kadua, 10 lang ipus ding midinan, tungga-tunggalan a salaping gintu. Ing mumuna, midinan yang metung, agawa nong 10 ding panakitan. Ing kadua, midinan yang metung, agawa nong lima ding panakitan. Parehu nong pinuri ning amu. Buri nang sabian, e ya interesadu ing amu ketang penakitan mismu nung makananu ya mang karagul. Uling parehu ya sinabi ketang menakitan 10, ampo ketang menakitan lima. Itang katlu, ala yang apalto. Uling selikut ne ing gintung salapi king kayang panyu a miyabie kaya. Nanu pu kayang milyari karetang pitu? Uling atlu lang tau ding mababangkit king ebanghelyu. Menakitan la kaya o melugi la? Nanu ing kasalanan ning katlu ot mikamuanan ya? Ala waring katutuan ing sabi na, "Panakitan yu ing e yu pipagalan, pupupulan yu ing e yu tenam," ngana. E pu tutu ita sinabi nang ita. Pero palage ku, uling ipus ya, atin yang obligasyun king kayang amu. Gunyat ya, gawa na ing inutus dang obra kaya. Mimua ya ing amu, uling ala yang bitasang gewa ing katlung ipus. Ala yang pakialam, ne pu. He did not exert any effort at all. He wanted nothing to do with the master. Keng pung palage ku, detang pitung e mesambitla, ating menakitan, ating melugi. Buri nang sabian, e naman importante king amu nung menakitan ya o melugi ya. Ing importante, e ya migpabaya, ne pu. Nukarin no sana binili deng pera ning amu. Ing e na buri ning amu, e ya mekipagsapalaran ining ipus. Bang kanita, manakitan ya mu man sana. Makanyan pu siguru ing buri nang payabut kekatamu ning ebanghelyu. Makanyan ing kakamuan ning Dios kekatamu. Aliwa itang menakitan o melugi ya karing binye na kekatamu, nune itang e ta man sibukan, e ta mekipagsapalaran. Ala tang pakialam, e ta asikasu. Ngana ning amu, "You wicked servant," ne pu. Agpang king version nang San Mateo, "You wicked and slothful servant," talaga. Ot miparuseng ing katlung ipus, uling king kayang katamaran. Ing katamaran o ing ausan tamung sloth, ne pu. Metung ya pu karing ausan tamung seven capital sins, ne pu. Karing pitung mangaragul a kasalanan. Ing Latin a gagamitan da pu para ketang amanung katamaran, ya pin itang amanung acedia, ne pu. At ing acedia, buri nang sabian, itang lungkut o lumbe, kabang makapadurut ka keng masanting a lelangan ning Dios, ne pu. O ita pu ing acedia, itang balamu katamaran. Kayabe na ning katamaran king kabaldugan ning acedia, pero ing acedia, lulwal ya karing mialiwang anyu, ne pu. Mialiwa ya lupa ing acedia. Munang-muna, ita pung lack of moral, ne pu. Itang pane kang alang gana. Diyos ko, klase na naman, ne mu. Migising na ku na namang maranun. Susmaryosep, torta na naman ing ulam. Bangus na naman ing ulam, kaba mibangus ta pa napun, ne pu. Ing kadua, ya pin itang ausan dang indulge self-pity. Itang pane kang malulunus ke sarili mu. Parugu-rugu, ne pu. Itang, o ini ing reklamu da ring taung masaingseng, ne pu. Makalunus na ku man, e ku midinan. Raffle, e ku bitasang minyambut. Makalunus ku, ing sablang kamalasan atyu kanaku. O kaya, kapagal ku, e ko man rugu melunus kanaku. O kaya magmukmuk, malulunus king sarili. Obat ala na ku rugung kewang ustu. E ku naman kasi piniling obra ngeni, pemilit da kanaku e. Deta pung makanyan a remarks, ne pu, reta-retang balamu malulunus ka keng sarili mu. O kaya naman, lulto mu naman ketang ausan tamung mediocrity, itang balamu basta milabas na mu. Malyari ne yan, e da ne manaulata yan. Bawasan me balas, bawasan me semento, ala man makaulata kanyan. Mas buri mu ing average, ne pu, itang saktung mipapasar keng klasi. Itang balamu, itang banta milabas mu. Keng pung Olympics, itang Pilipino, makanyan tamu pu. Itang manenaya tamu, buri tamu, mikagintu tamu keng Olympics, pero mag-training tamu 1 week before Olympics, ne pu. Bang kanita mu, makapakiabe tamu. Pero ala talagang tune kapagsadyan. Bang kanita manyambut tamu. Mapupus ku pu kareng aduang taung sinabing importanteng bage, ne pu. I Mother Teresa ning Calcutta, sinabi na, "What is holiness? Holiness is doing ordinary things extraordinarily well." Simpleng bage, pangkaraniwan a bage, gagawan tamu king e pangkaraniwan sikanan ampong lugud. Ita pu kanu ing holiness. Buri nang sabian, magana ka, matula ka, ne pu, nya gagawan mung masalese ing obra mu. Ing kadua, i Cat Stevens, atin ya pung kantang "Morning has broken," ngana, ita pung kagising mu patse abak, linto ne naman ing aldo, masaya ne naman ing panaun, at kaybat, ketang katataulian, God's recreation of a new day, ngana. Ing abak pu kanung maranun, metung yang bayung pamaglalang ning Apung Ginu. Migising ta na naman, bayu na namang bie. Nya, uling makapadurut tamu keng bayu, keng masanting, ala pung sangkan obat lungkut tamu, obat pane tang alang gana, obat pane tang malulunus keng sarili tamu, o pipilinan tamu itang milalabas namu. Tutu yang ari i Kristu king bie tamu? E ta sana mibibie king takut kalupa ning matamad a ipus. Saganan taya ing balang aldo king mipnung tula at kapagmulalan. Iti pu ing panagkat ning Ebanghelyo. Talakad tamu pu ngeni para king panalangin ding malda. O Ibpa, balu mu ing kailangan mi, dapot nasa mu ing ike mismu ing miyubug kareti karing mapakumbabang kayadwanan. Inya ngaming manalangin keka, Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Ulitan tayu pu. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Para karing sabla tamung mamuntukan, akit da sana ing panandaman tamung pamangailangan, ban ing karelang pamamuntukan, mitapat karing bage tutu para kekatang ngan, manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Para karing taung mangailangan diling saup, maging makabuklat la sana king grasya ning Dios, at mitmung kababan at kapasalamatan tang tanggapan, manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Para karing pengari at anak, atalastas do sana ring mikakambal dang parasan, at kapilan man, e ra paburen ing puang ning likas layi, manyadsad karela, manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Para king balang metung kekatamu, mitmung kababan ta sanang tanggapan ing katutuan at king arapan ning Dios, pante-pante tang ngan at tanggapan tamu ing dibinung kabiasnan, manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, pasalamatan da ka uling pakiramdaman mu ring kekaming kayadwanan. E mi parating aintindian nung makananu mung ipagkalub ing kekaming pagnasan, dapot atitiyak ming anting malugud a Ibpa, tatanggapan mi la. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing dapat mi dalan.